Hello guys, good morning. So non malom ke biphon phan langbo. Kadokave ta. Ne pinso ta han lason alam karju do. Ne methang chinine si nangkarju. Inut inut ta pinso atum lason chipu avar taxi group along haihui ta karjudun long he. Ne chinidet alam de ahok pen. Virgin mane pilo? Mane neke virgin nangji ko arloso atum han. Neke virgin je ti chingki ta chingki ke aja je langno dak do kuti. Kopilo la? Lasi ne han nangthan tha de ma do pusitame virgins means what? I don't know. That's why only. Bye. La virgin pu abang ke dei. Gari kimi, bike kimi ason thotlo. Gari kimi, bike kimi pulote nang ta chini. Labangso gari abang ke majok ta chethap abang avelang. Lapen anpar abang ke vek abang avelang. Engine arlo jangthu palelelang. Jangthu thai abang avelang. Company asor kosonsi kaselam ma, laso atengsi dovetlang pulo tangte laso gari aphan ke akimi pulo mati. Lason thakthak lo virgin puta. Lapen anpar abang ke pamu pen nang epu hala pinso atum kopi apotsi virgin arloso ri rokrak ma, virgin arloso si nangji pu ningjever titi ma ke, second hand agari pen gari kimi kimi abang ke kacheprek thet ta. Second hand agari pulo tangte hala aphrang adriver abang koson tong halaso gari kesolai lone chinine ke mati. Agari aphan kachenek-o lone, agari kevek abang chereredet lone, agari abang konat nat tong kepon lone chinine ke mati. Lapen engine ko-an tong kedown lone, engine arlo kopi tong kehingno kedo lone, lapen anpar abang ke hala aphrang adriver abang koson ajat tong halabangso gari aphan kesolai lone chinine ke mati. Laso apotsi second hand agari abang ke monit atum veklong seta hedi kevek aning chepangsam thek-o-e. Lapen anpar abang ke sai jokje si second hand agari abang ke ajahak atum hedi kenamdun chotchot. Lapen anpar abang ke akimi agari pulo tangte agari ta vek mesenpo, engine ta mesenpo, jangthu ta hala kenamdam arni amatsi hala driver abang ke thailang ke mati ajangthu ta. Laso apotsi engine ta mesenpo, lapen anpar abang ke agari ta arki thethelo, lapen anpar abang ke agari kevek ta hedi smooth-opo, arki ta bihekpo, amihi ta avelo, lapen anpar abang ke ase ta ingreng prakpelo, lapen anpar abang ke kachethap ta chethap jompo, jo lahai huilo akimi pulo tangte. Laso apotsi second hand gari pen gari kimi abang ke monit atum kachongvaidet titi adim abang ke dak henlo. Laso apotsi penang an atum abang ke second hand agari kenam ne ko, neke akimi si nampin pu kaningje adim abang ke dak henlo. Lason thotlo, pinsomar atum ta hala abang kevek tang agari abang ke hedi kevekdun aning chepangsam thekthe. Laso apotsi kaiketa gari kimi nangji pu ri rokrak titilo. Ladak adim henlo jo virgin pen non virgin kacheprek abang ke dei. Nang buji tahai po. Ing chama guys, ne ison pen ison lam tangte pinso atum ta ne ning changchepik a. Ing chamsi sama ya. Along pulo tangte la arloso atum ta ekdom, uff, kachepa viral viral han kuna na na dulu ne ne kachepaklang klangji achoi cheplok se je mane. A dress he mane ko-an ane ke bor-i kachepa viral je han he ba hate. Pinso atum lo phan abang ke lata langso pirthe along laso era phu ave bike vek dam pon tik tik pulo arloso an pa impress to. Oh, so arloso an nening dokpik ko pon nong long ke arloso pinso atum ta phaltu pik pik mek prok yo kya me he. Ar pinso atum ta arloso chekrong et chekrong et pu kopi pine hormu chepaklangji amen sodak hormu ta chepaklang sel arloso pinso ta ke phaltu ong lo chepa viral je ha. Latum ta nang ason lo. Kachepa viral ji aphan kalilo latum ta. Income kepavangji aphan lo. Koson pensi views kepa-ong puma, koson pensi kepalang abang ke-ong puma, koson pensi laso content pen revenue ka-generate puma, laso aphansi kam keklemlo latum ta. Athe non thejong apor abang ke epai epo along tangka kechohang dam abang ke therak duk ke mati. Lapen anpar abang ke social media along ke talent ave pulo tangte itum income avedetji. Lasi isi bak thangnat talent ta ave pulo tangte kopilo ma shortcut pen ke-income pavangji aphan abang ke la chehek rangrung anvetlo. Komane aphan ke padai long, komane aphan abang ke paklang rim jo lason pen pite views abang ke vangvelo mati. Athe methang along thang talent ave, talent ave pulo tangte social media along abang ke income si vang un-e ho. Lasi shortcut pen income pavangji aphan Facebook along tame, YouTube along tame la revenue pa-generate ji aphan abang ke lahai asai tame deng nangkoklo. Kopi apot ma pulote arlo pensi thang a-talent ta ave pulo tangte lahai anvetlo ke ante. Lasi bang aphan jongdam nangnelo, nang ta lasonlo. Nang methang a-Facebook along nang checheck dam tahai he. Hadak ko-an alon do ma ave ma dei. Dei. Ne non malom ta dei. Pinso atum asapso ingcham si sa si mo. Alam abang ke jo dei, jo. Arloso keme labang tangte inut tha ning dokdun, inut tha ning dokdun te. Inut tha ning dokve khethe mante mane. Komat ma arje keme kevang aling si mane. Aning ketok dun pu jam mati ho. Mane aning chevanglet te bek chevangpo. Cham so te. Ais nang ta nang ethan nang ason dopik dei. Kepangcham pu kalilo lake. A-model kachongvai pulo. Gari ta model ban ong te monit atum kevek aning chepangsam thekthe mati. Lasi lason thakthak lo. Non kopi apotsi monit atum hala BS6 agari aning dok varet ma pulote BS6 agari ke kevek ta comfort o lapen anpar abang ke facility ta latum along ongchet pinak apotsi hala BS4 aphan mate BS6 atum monit atum kevek aning chepangsam munak lo. Lapen anpar abang ke la BS6 a-model si adi monit atum kenam abang ong munak lo. Lapen anpar abang ke pinso atum ta lason lo. Angtur vakdak tangho, lapen anpar abang ke ha amahang along chipru bang-eng, amahang murim sang, lason arloso ke nangne ke mati. Amahang laiplot nangji, lapen anpar abang ke abang lok muchot pulote asap o. Nang ne kejui ponlin, lapen anpar abang ke ne piso pu chethan un ta asap o ning kangsam do. Amahang chomprok eng tangho, ha kopine aso vakdak tangho jo, lason abang ke hingno ke mati lahai ke. Teriga nangthan nang-ong nangphan ke. Guys, ne hem, ison alam hem. Arloso aphan ta lo, pinso aphan ta karju alam lo. Arlo pinso atum ke achoi cheplok jok pen le photo chothai te chothai tame. Thangta chepudunde. Rong bong le damre tame. Sita. Arloso atum. Kopi pusi achoi cheplok jok pen photo chothai nangdak lo ho. Ne labang chinine. Labang ke ekdom shortcut pen nangthanpo. Labang ke di size matter. Pinso atum amadudu abang ke jangplong ple mati. Laso apotsi latum ke achoi cheplok jok le rong suding phuri aret tame thang alam ave. Achoi cheplok jok kali hala arlo pen epak jengjai epak le ekdom rong phuri aret seta thang problem ave, latum aphan abang ke thangta pu uthai ave. Sitame arloso atum abang ke lason ke hingno lo. Athe a-size masi cheprek jam ke mati. Dudu a-size abang ke cheprek jam. Laso apotsi arloso atum abang ke achoi cheplok jok ke rong suding phuri nodak lo. I hope nang buji tahai po, lapen lahai alam lo ko abang ke ekdom kamatha hedi iphu angpong chepaso-i nangne lo dei. Bye bye.